Recommend yauba chatpada Kukina fakiba ahumgi manungda amma kalhore ani thiba khangdre. Kuki terrorist singna fajilliba naha ani thadoknaba lengalta kadinsan khara thamlakpra hangnari. New Kaithel Mambida Wangthokpa Staff Selection Commission na nauna loba Indian Army gi General Duty gi recommend yauna bangarang mayumdagi chakhibadagi thiba khangdana leirakhiba maitai masa ahumgi manungda amma Bharat Army na kanba ngamhore atopa ani amana hojiksu pau faunaba ngamdre. Makhoi ahum New Kaithel Mambida chatpagi mahutta lambi onana sekmai lalaga leiba awang Kaithel Mambida oina chatlami haiba khangba ngamkhre. Thawong adu makhoina Google Map ta New Kaithel Mambi haina thiraga chatpada Kangpopi district ki manungda leiba awang Kaithel Mambi romda chatlambani. Lanmina kalhoraba naha adugi maming Ningombam Johnson kawi mahak Thobal district ki manung chanba Thobal Leksangthem awang lekaidagi N Sanjay gi machanupani pau phonaba ngamdana leiriba naha ni aduna Thobal Leksangthem awang lekaidagi oinam thoithoi singha amasung Thobal khekman wang mataiba mayai lekaidagi thokjom thoithoi bani thajaba yaba mafamdagi phangba pauna hai Lanmina police ta sinaralaba Ningombam Johnson di recruitment rally adugi candidate ni aduga mahaka jamina khebidagi thiba khangdan leiriba ani aduna khongloi oina jamina khibani yumdagi makhoi ahum ngarang ayuk thokibani numiyongba matungda imungi miyoisingna phone tawada phongba ngamkide aduna maram oiraga nupa macha ahum adugi khongol libi naba imung manungi miyoisingna police ta complaint tawrakhi police na makhoi ahumgi khongol libada Imphal Dimapur lambi romda chatkhiba amasung Kaithel Mambi yokdringai da makhoigi location mangkhre haiba khangba ngamkhre police officer singna makhoi ahum rescue tawnabagi damak lei makhongda leiba lanmi gi makok thongba singda mateng pangbina ba haijaki thuna yangna lanmi gi kangbu aduna su makhoigi post singda leiriba commando singda naha umadu thinaba amasung kananaba pautak fikhi hairi makhoi ahum thibagi thabak chatharingai da tongan ba Facebook page sing amasung WhatsApp group singda maitai macha ahum fare amadi makhoi ahum hatkre haina nungai taba phongdopagi wafam kaya marum thagan rakhi hairi Manipur lenga ki miyeng makhada police amasung lanmi gi kangbuna jungsinaraga committee on tribal unity gi thaupuba singda naha ahum adu condition amata yaudana amasung makhoi bo asoi angam amata yaudana sinanaba khanghanki paw sina makhata na hai kayarak hanna pressure piraba matungda recommend rally yawa chatkhiba Ningombam Johnson lanmi da sinarakhi aduga atai ani amadi sinarakhide makhoi ani sinaraktabagi maram amasung makhoi thadoknabagi matangda kari honaribagi haiba source amata dagi khangba ngamdri police na su lanmi na su amasung imung manungi miyoising na su wafam asi aronba oina thamli chama confirm tawba ngamdriba paw adugi matung inade kotugi custody de leiriba makhoi ani adu tekta kaidana sinau haiba taragadi Manipur lengang na tawrakadaba thabak khara demand tawrakpagi wa oina tai hairiba demand asi lanmi da sinaralaba Ningombam Johnson da messenger oina sinarakpani hairi kaisum sangda leiriba miyoi ama makhoi da sinarabagi wafam mali adubo source amatana masimak chumi haibidi haide Imphal West ki SP da telephone tawbada su paikhalakide lenga ka nangnaba miyoi singda paw hangbada su hairakhide masigi su mathakta chief minister ga ngasi unaruba victim oiriba imung manungi miyoi singda su chief minister na kochioi karioi hairakpa natana chapchaba wafam amata phongdorakhide hairi lanmina kalle hairiba Ningombam Johnson police ta sinarakpagi maongda number photograph ama social media da thadorakpa thengnai tawbadadi photo aduda yauriba fijam setpi nupi adu kuki singna phajinduna thamliba amasung thadorlaba naha sing adugi imung manungi miyoi amata nate haina khekmandagi miyoi amana pause asida hairi thawdo asiga mari leinana sengkhiba JSC gi convener Subol Lorembamna pause asida hai je minister Nongthomam Biren ga ngasi numoidang wairam naha ahum adugi imung manungi miyoi sing amasung JSC gi lusing basing yawba miyoi nipan ga unakhi unabadu da chief minister na thiba khangdana leiriba naha ani adu haujisu hingni haibagi paulai makhoi bu tekta kaidana thadoraknaba lengang na angaba thakta honari maram aduna miyamna wakhal inthabiraga makhal amatagi khongjang changsin binanaba leibikho miyangi ihau ama amuk laklaga di atopa maikai ama da chatkiduna makhoi ani hatkhiba phawba yai haina su phongdorakhi mahangna makhata na hai Imphal West district ki SP Khetimeyum Sibakantana makhoi gi custody de leiriba Ningombam Johnson gi sena chanaba phirol sing purangnaba khangalakhiba leikhre aduma pu mahaki masin hangadaba kaya marum leiba maramna imung manungi miyoi singda sinanaba tanpham oide haiduna kanamataga unahandri nakal amarom da ngasi ayuk Thobal Khekman jila Kaithel da miyangi oiba mefam pangtholaba matungda JC ama semduna DC Thobal da memorandum ama supisan khre hairi memorandum pisaluraba amadi additional SP ga unaruba matung Peace and Relief Committee Khekman gi convener L Subol na phongdorakpagi matung ina makhoi ahum ngarang army gi recommend yaurunaba chatkibani makhoi ahum gi manungda angang amadi fangle haina tai adumapu angang adugi masak udriba amadi wari sanaba phangdribana wakhalda nungaitaba amadi faunari maram aduna lengang na athuba matamda imungi miyoisinga su unabiu hairaduna makhoi bu phangnaba thibada miyamna su mateng pangbiu amadi minungsi yenglaga makhoi gi tekta kaidana thadokpira u hairi